Witajcie kochani w kolejnym moim filmiku. Serdecznie Was witam. Witam wszystkich moich subskrybentów, jak i nowych widzów. Ja nazywam się Małgosia Karnas i zapraszam do kolejnego filmu. Dzisiaj powrócę do tematu, jak rozpoczynam i jak kończę nitkę. Jeden filmik już taki nagrywałam, jednak bardzo słabo wyszedł. Wzięłam sobie do serca bardzo Wasze uwagi, Wasze sugestie. Mam nadzieję, że dzisiaj to, co robię na tamborku, to, co się dzieje u mnie na tamborku, będzie lepiej to widoczne. A przy okazji pokazuję Wam swój nowy haft. Jest to haft troszkę zainspirowany dziewczynami z Rosji. Widziałam na rosyjskich kanałach wiele podobnych projektów, które bardzo mi się spodobały. Są kolorowe, są bardzo dużo takie bardzo żywe kolory, co ja zresztą bardzo lubię. No i przede wszystkim jest to jakby rozwiązanie mojego odwiecznego problemu posiadania mulin Ariadny, którą za wszelką cenę chcę już wykończyć. A mam to są, wiecie, muliny, takie końcówki nitek. Chciałabym po prostu to już zużyć, a ja nie lubię marnotrawienia, wyrzucania rzeczy. Jak widzicie, projekt rozpoczęłam kwadracikami. W każdym polu po 5 razy 5. I są to sekwencje, powtarzalne sekwencje 5 kolorów w danym rządku, które są po jakimś czasie odwracane. Jak widzicie, tutaj troszeczkę tamborek zasłania. Tu rozpoczynam jeden rządek 5 kolorów, tutaj kolejny i tutaj kolejny. I jak widzicie, one tutaj dalej już się powtarzają. Jak widzicie, tutaj kończy się dana sekwencja 5 kwadracików w 5 kolorach i tu zaczynam powtarzać się, tylko z odwróconymi kolorami. Tutaj rozpoczynam czerwonym, tutaj czerwonym kończę. I tak dalej, i tak dalej. I tu jadę podobnie. Tutaj rozpoczynałam. Tutaj muszę troszeczkę kombinować, tak żeby mi się kolory nie nachodziły. Bo tak jak widzicie, tu troszeczkę fiolet mi się nachodzi, tutaj żółty. No ale to są małe niuanse. Tutaj gdzieś w tym obrębie miałam takie przypadki, że miałam ten sam kolor. Więc tutaj troszeczkę muszę te piątki, nie idę po kolei, tylko sobie mieszam. Jakie będzie przeznaczenie tego haftu? Chciałabym zrobić poszewkę na poduszkę. Myślę, że to będzie fajny projekt. No i teraz rozpocznę właściwy temat. Ja rozpoczynam nitki tak naprawdę, stosuję dwie metody. Jedną metodę wykorzystuję w kolosach, tam gdzie mam dużo zmian kolorów. I drugą, najbardziej popularną z tego, co zauważyłam na hafciarskim YouTubie, wykorzystuję w takich pracach jak tutaj, gdzie nie ma dużej częstotliwości i częstej zmiany nitek. Postaram się przybliżyć. Rozpoczynam i kończę nitkę na prawej stronie. I u mnie to wygląda tak. Wbijam się w któreś okienko pierwszego rządku. I zostawiam malutki koniuszek
nitki. I wbijam się tam, gdzie powstanie mój pierwszy krzyżyk, tak po środeczku, między te nitki osnowy, o, i delikatnie przeciągam, tak żeby nie uciekła mi tam ta nitka. O, ona już mi się schowała delikatnie. O, i ona już dosyć mocno mi siedzi. I rozpoczynam krzyżyk. O, i ona już mi mocno siedzi, już mi nie ucieknie. I robię robię mój pierwszy krzyżyk. Widzicie? Wszystko mi się ładnie schowało. Nie ma żadnej niteczki. Nie widać również tej niteczki, która schowała mi się między i częściowo pod tymi nitkami osnowy, jak i mulinką naszego półkrzyżyka. I wykańczam. I tak to wygląda. Zrobimy sobie kolejny krzyżyk i pokazać całościowo, jak to wygląda. Mam nadzieję, że to dobrze wygląda, wyraźnie. No dobra, to jedziemy sobie cały kwadracik. Wiem, że wiele z Was robi w sposób identyczny. I tak przy okazji, dlaczego jak widzicie, tutaj zrobił mi się już taki malutki supełek, właśnie dlatego nie lubię Ariadny. Muliny Ariadny. Ona bardzo często mi się plątała, robiły mi się takie supełki, że w ogóle szkoda było rozmowy. Tak samo podobnie supełki mi się strasznie robią w oryginalnej mulinie DMC czy DMC, jak tam ktoś woli. Bardzo nie lubię tych mulin. Bardzo fajnie mi przypasowały te chińskie. Chociaż to jak wiele z Was mi pisało w komentarzach, że nie mają dobrych opinii na ich temat. Przepraszam, że tak kręcę się, ale siedzę w dosyć niewygodnej pozycji. Chciałam Wam dokładnie pokazać, jak to u mnie wygląda. Tym razem na białej kanwie z kolorową muliną, bo ten filmik na czarnej kanwie to tak średnio było widać. No i wracając do tematu, mimo że cena Ariadny jest całkiem przystępna, nawet mówię tutaj o oryginalnej mulinie, no to te supełki doprowadzały mnie już do takiego stanu, że już po prostu nie miałam cierpliwości, by się w ogóle w to bawić. Miałam sporą kolekcję, nawet tych numerów, prawie całą numerację miałam. Ale no nie potrafię się z nią. Nie potrafię się z tym po prostu dogadać.
No dobra, na chwilkę muszę Was zostawić, usiąść w wygodniejszej pozycji, bo już mnie plecy bolą. I za chwileczkę do Was wracam. I już jestem przy ostatnim krzyżyku. Tą metodę wykorzystuję tak naprawdę tylko w tego typu pracach, gdzie nie mam częstych zmian kolorów. Po to, żeby mi nie powstawał gruby dywan z tyłu, ale też i nie zależy mi tak na czasie. No dobra, skończyliśmy nasz kwadracik i co robię dalej? Teraz wbijam się w którekolwiek miejsce w następnym rządku, tak samo jak kiedy zaczynaliśmy, pomiędzy nitki osnowy. Widzicie? Tutaj jestem po środeczku. I teraz wyciągamy i wbijamy się praktycznie w tym samym miejscu tuż obok. Widzicie? Jestem tutaj. I ta niteczka nam się w miarę ładnie schowa. I wyciągamy ją też po środku, gdzieś kolejnego krzyżyka, już na prawą stronę. I tu ucinamy. Muszę sięgnąć po nożyczki. Ok. I ta nitka też nam się zaraz schowa, zwłaszcza, że przyjdzie na to krzyżyk, który wszystko ładnie zasłoni. I tak to wygląda. I z lewej strony właśnie nie chciałam mieć czegoś takiego, tak kombinowałam już z metodami, widzicie? Chciałam sobie zaoszczędzić czegoś takiego w całej pracy. Metoda jest całkiem fajna, ale nie wyobrażam ją sobie wykorzystywać w kolosie. Po prostu za długo trwa. Na końcówce nitki pokażę Wam sposób, którym rozpoczynam w kolosach. Tutaj niestety powstaje dywan, ale jednak, ponieważ no wiadomo, nie mam tyle czasu na haft, tutaj zależy mi troszkę na czasie. I to wygląda u mnie tak, że po prostu wbijam się tak samo gdzieś w środek osnowy krzyżyka. Zostawiam kawałek nitki i wbijam się i zaczynam krzyżyk gdzieś obok pracy. No i niechcący wciągnęłam nitkę jeszcze raz. W środeczek osnowy krzyżyka zostawiam kawałeczek nitki i robię właściwy krzyżyk. No i ta metoda niestety nie jest zbyt oszczędna, jeśli chodzi o nici, bo te wystające końcówki, no niestety, ale zabierają. O, mam krzyżyk i nie robię nic poza tym, jak wbijam się gdzieś obok, po środku krzyżyka i ucinam. I jedną nitkę, i drugą nitkę. Oczywiście ucinam gdzieś na tej wysokości. Ja to zostawiam dopóki tutaj nie przyjdzie kolejny kolor. Kiedy ten kolor przyjdzie, to on mi automatycznie przytrzyma tą nitkę. Tak rozpoczynam i kończę krzyżyki w kolosach. I póki co ta metoda mi się sprawdza, bo te krzyżyki faktycznie dobrze się trzymają. Tylko no mówię, nie jest zbyt oszczędna, jeśli chodzi o nici.
No dobra, to na dzisiejszy dzień. Co chciałam powiedzieć, to powiedziałam. Mam nadzieję, że dużo lepiej było widać, bo tamten filmik to faktycznie nie wyszedł mi zbyt dobrze. Mam nadzieję, że pomogłam osobom, które uczą się dopiero wykonywać te krzyżyki. Każda ma wypracowane swoje metody. Jestem ciekawa, co myślicie o tej metodzie, chociaż ona jest dosyć często dosyć popularna, więc to nie jest jakaś nowinka w świecie hafciarskim. Niemniej jestem ciekawa waszej opinii na ten temat, na temat filmiku, na temat tego nowego projektu. Dajcie znać w komentarzach. Jeśli wam się filmik podobał, to poproszę łapkę w górę, subskrypcję. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam was serdecznie.